Kardom don marli, pini neli ako puthot vangthulo nanglitum kachinghon mate kelangbom a-channel Karbi Tech 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video mate neli channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen pini a-video sitame nanglitum thumbnail mate title along theklongpo, lason thakthaksi neli laso a-video along ta nangthanpon-ikpo nanglitum aphan. Lasi nanglitum non Karbi Tech 2.0 channel along sa kimi lang pulote, subscribe krelang pulote la subscribe ketok dui, dak ber-ikdetnon, subscribe ikdetnon, lapen la adunghet bell arjan dui, dak ta ber-ikdet pen all along set detnon. Lalo pulote mo non phir neli kaprek kaprek a-video le upload sita nanglitum mobile along nangle dapprangji aphan. Lapen pini a-video abangke nanglitum init chinipo, la thumbnail mate title along theklong pen nanglitum chinipo. Lapen nanglitum kosonsi la voter ID along Aadhaar card abang kelink dunji ma, mate kelink thekji ma. Lapen nanglitum la link det pen kopi a-facility si longji ma mate kosonson ma, lahai hui nanglitum laso video along thekpon longpo. Lasi nanglitum kecheng pen kejut an video along, video lang-iknon, lalo pulote nanglitum details abangke chini-ikpo. Lapen kaike ason la nanglitum intro abang lang nangkokpo asapso, la intro lang-iknon, lapen det ke video le chengpon phit lonang. Lapen nanglitum aphrangsi nanglitum a-mobile mate Chrome browser lapen kaprek kaprek a-browser ta dui nanglitum mobile along. Lapen nanglitum ajat a-browser pen sitame la athak ketok do, nvsp.in pu tokra nanglitum ridam-iknon. Lapen ridet pen aphi lason interface vangpo nanglitum athengno. Lapen nanglitum jongsi aphrang ta laso website along kevangtang mate login tang, register tang do pulote nanglitum la login register pu dei, laso adim nanglitum bernon. Berdet pen aphi nanglitum athengno lason dak nangcheklangpo, username lapen password, lapen ladak ketok dui captcha, laso captcha abang nanglitum la aber captcha pu adim ber nangpo, lapen nanglitum la login along ber nangpo. Aphrang pen jongsi mane registration account create tang do pulote, jongsi avelang pulote nanglitum la aber theklongji, "Do not have account, register a new user" pu dei. Laso adim ber-iknon lapen nanglitum ladak pen registration kori phit mepo. Aphrangsi la registration kakori aphan nanglitum dak athaksi abangke nanglitum dak mobile number ber nangpo. Dak mobile number berdet pen aphi la captcha dui, laso captcha abang nanglitum dak fill up nangpo lapen send OTP ber nangpo. OTP berdet pen aphi nanglitum dak pen chongvai ponthu nangpo. Jongsi EPIC number dotang pulote nanglitum "I have EPIC number" pu ber-iknon, lapen ave pulote "I do not have EPIC number" pu ber-iknon. EPIC number pulote la voter ID number, laso number aphansi EPIC number abang pupo. Jongsi do pulote nanglitum la enter EPIC number pu la aber dui, dak ber-iknon, lapen dak nanglitum email ID do pi pulote email ID berpon-iknon. Lapen la password abang nanglitum dak create nangpo, enter password pu adim, lapen dak atha laso adim keber asonthot la aber confirm password pu along ta ber-ik nangpo. Password berdet pen aphi nanglitum dak registration kori, sorry, register kori phit nangpo. Lapen password kebi nangji abangke nanglitum la aber toklo password pattern pu toklo. Password must be at least six characters long. Mane six digit an nanglitum dak password create kori nangpo. Mate amek throk an, mek throk an nanglitum dak berpon-ik nangpo. Password must have at least one digit, one digit ra 0 pen 9 an nanglitum dak numbers tame add dun nangpo. Lapen password must have at least one special character. Nanglitum dak special character ta add pon nangpo. Lapen password must have at least one upper case, A to Z la-an lo. Example neli dak password nangpaklang-ikpo, A1, B2, o lason nanglitum dak tok-ik nangpo. Lapen hash do ho, lapen lahai hui nanglitum lason example lason nanglitum dak pen ber nangpo, lapen register along berphit nangpo. Lalo pulote nanglitum a-mobile along sitame message nanglepo. Message ledet pen aphi nanglitum ako la amo adim thot nanglitum dak login pu adim nanglitum dak email ID lapen mobile number tame, email ID tame nanglitum dak berpon nangpo lapen password la captcha dui dak la captcha abang nanglitum a-mobile along ta kaprek kaprek-i. Laso captcha abang la berpon nangpo lapen nanglitum login fit nangpo. Lapen neli dak paderdepin pen login po. Video abang asapso pachingthon ikok. Lapen neli dak captcha ahui ta fill up thailo lapen neli non dak login fitpo. Sorry, dak login nanglo neli. Lapen non dak login mate register option ma nangcheklangkledetlo. Lasi nanglitum jongsi add ponpo pulote, Aadhaar card jongsi link po pulote, nanglitum laso video abang thanthepin mate skip kepin pen nanglitum langbom mo, neli dak nangthan ponpo a-process abangke. Lapen la search in electoral roll pu along ber-iknon, lapen nanglitum dak pen nangli methang amen, lapen father name mate age haihui nanglitum dak pen fill up ponnon, lapen dak search pu option along bernon. La search pu option lo. Lasi neli dak fill up pon serak serak po. Pen neli non la details haihui ta fill up thailo, lapen non neli dak la captcha ta ber-ik-etlo, lapen captcha berdet pen aphi nanglitum la search pu adim do, dak ber-iknon. Dak berdet pen aphi ninghong-ik chetnoi. Dak asapso loading po. Neli dak video abang pachingthon ikokpo, athema der hoi ta thek. Lapen ladak abang pen abang asapso problem dochet, lasi nanglitum la video abang nanglangdun bom, neli a-process nangthan pon ikpo. Nelitum dak pen back dam ik nang. Dak damdet pen neli laso video description along link do-i. Laso link along pen nanglitum berdam pitnon. Lapen laso link along vangdet pen, berdet pen aphi nanglitum athengno lason arjan mate interface ketok haihui dak nangcheklang ikpo. Lapen ladak ta tok pon iklo, laso update abang dak nanglitum update abang thek pon longpo. Dak January 13, 2022, 12:30:39 second PM si ka-update laso ahormu abang. Lasi link Aadhaar with voter ID, phone offline, lapen haihui dak toklo. Lapen nanglitum abang la video thanthepin pen dak nanglang ikdun bom mo. Lapen aphrangsi neli dak nangpaklang pon ikpo nanglitum aphan la table of contents along. Lapen tables of contents along abang nanglitum dak thek pon longpo. Online Aadhaar link through NVSP portal. Mane la pulote amo la neli la first link along pen kedam la main website NVSP website along pen abang hadak pen abang non mane facility abang pipelang. Lahelo nanglitum methang amen la voter ID along kedo sonthot le ber sita hadak abang nanglitum details abang non theklonglelang. Lapen non second abang ke dak, second abang dak pilo, link Aadhaar through SMS. SMS pen ta link kori me lapen link Aadhaar through phone, phone pen ta kori me lapen link Aadhaar through booth level office along dam pen hadak ta nanglitum link kori me. The linked, lapen the linking of Aadhaar number with the individual voter of various or multiply voter ID card in single individual name following Aadhaar with voter ID. Lahai hulo dak details nanglitum pore ponnon. Lapen online through abang ke nanglitum dak facility abang vang dak pusitame dak abang pi paphrang-etlo kosonsi nanglitum online la link kori ma pu. Laso ahormu abang dak tok pon-etlo, lasi online Aadhaar linking through NVSP portal. Halaso portal along pen anta nanglitum link kori nolang. Lasi the linking Aadhaar with a voter ID can done of National Voter Visit website, the following step should be follow. Lasi la step 1, step 2 ta dak tok thailo online pen abang lapen. Lapen link Aadhaar through SMS. SMS pen abang kosonsi link kori ma pulote nanglitum dak tok ponlo. To link your Aadhaar number with your voter ID, send a SMS. Laso number along nanglitum send nangpo SMS, la 166 kalite 59169, laso number along nanglitum SMS tok nangpo. Ketok nangji abang ke nanglitum aphrangsi dak voter ID number abang pidun nangpo, lapen second abang Aadhaar number tokdun nangpo, lapen send nangpo la amo athak la ketok a-number along. la 166 kalite 59, sorry, 51969 lalo puthai nangpo. Lalo pulote link po lapen nanglitum direct phone pen le call tame, dak ketok do, link Aadhaar through phone pu do. Lapen dak linking Aadhaar with voter ID can also be done by calling their dedicated call center set up for this purpose, or you can simply call 1950 la along le call tame lapen dak weekdays do between 10 AM to 5 PM laso apor ateng pen nanglitum dak call nangpo lapen voter ID lapen Aadhaar card abang anumber information abang than nangpo. Ante la nanglitum Aadhaar lapen voter ID along mane Aadhaar card abang link po lapen link to booth level officer. Officer mane la BLO atum pen contact nangpo jo, alam abang BLO la nanglitum area BLO latum pen contact lote lata link kori mepo. La-anchot lo lapen nanglitum jongsi link le la link kori re lang pulote nanglitum link oi, mane Aadhaar pen connection pen enoi, pen enoi mane link kori noi nanglitum. Lapen mo online facility abang lote nanglitum la video along abang thekpon longpo. Neli laso video ta bonaipo mo online jongsi khulilo pulote. Lasi lahai hui abang important non non kenangsot lo. Mane la kelink le tangtut, kelink le atum do-olang lasi link pe pramon la SMS online pen kali seta offline pen sitame nanglitum phone call det pen nanglitum link kori me lahai hui abang. Lapen nanglitum la video along thekpon longpo koson sonsi klem nangji ma mate koson pensi nanglitum la link kori ma Aadhaar card abang. Lasi nanglitum hadak kipi anumber do, laso number along nanglitum call iknon. Lapen nanglitum Aadhaar details lapen voter ID details pi iknon. Lapen la pi ikdet pen bang hadak link po ahormu abangke. Lasi online abangke non hadak support pelang, lasi offline facility anchot lang. Lasi mo online nangklang te nanglitum thekpon longpo, la neli video ako semar thupo. Lasi nanglitum lahai hui jongsi mo thekthe pi chat pulote neliphan la comment along sitame energy iknon. Lapen hala contact info ta pilo, laso video description along nanglitum long thaipo, hadak pen nanglitum nanghumri iknon. Lasi pini avideo along abang la-anchot lo, mo next avideo along le chetong iknang. Tangte nanglitum tingni nepin pen la Karbi Teach 2.0 abangke subscribe iknon lapen bell arjan ta ber pon iknon. Lasi kadokave la Karbi Teach 2 point kelang arat do-an aphan sitame kardom.